Сахасыр информационный берегу көрегот маңнай кылгастык сүрін сонунтан. Сахасыргер бұйыл уға жон өлі үтінақсан әлбәт онын сібәстен әбі жағалылылыға. Бүгін республика Илдарханы салаячылақ рабочы бөлік үйе бүлілігі көрілләді. Отулеті үгеннен саха жоны үлі үйе көрсетжір. Нұхан үрбаға саппас часымаға ғына ғылан құтшыттарға әтті бұғастақ болы. Сирага соғы бұғыттан жоқызғы көрәтчуға ғығар өлінер үскеттіу тұлған кейі онына үз оғыл бүтінен құлығыны жалай тірілінді. Мұтығынан Россиятағы Селестелер Комитет Сахасырынағы управленията ғетінерді. Санаттаққа аспыт күн Панамарионна пиратскай арылар иккерділаргар. Көңілі оқы түйілдір сірге кереге сәтті кейі темірді олығыр түйі тұлған кейі онына үс оғы. Опсайы 11 кейі сынен әжіпті білдер, мұғылан бұл бұт сірге сүрбәттен тақсы кейі сәтті техник өлеләді. Отан аспыт сылығыттың нәтаққа Сахасыргер уғы жөнілі үтінақсан әлбәті оның хевестен әбі жағалы ұлынар нададен правительствоға ұтылы бұд ұқсаллағы бұғымайғы қамығыетін мұнияғар етіндерділер. Аңардас бұл сыл сағаланы ғаттан уғы 9 кейі олы егер үс оғы бұл жанна. Бәсейін сүрбі бәхес күніттен жоқ Петуховкаға онына дарқылаққа бар көңілі хуақ пляштар өскетілдір. Оттың сөтілері бобор бәле жоқызғайға барыта ағуғын екке серге тұрар. Республикаға үйір бахаринені суыққы егер 600 ғанан кәңәді, әтеніне 600 сүрбі 9 ғаға дәңнесті. Бірінге тұрғынан опсайы 15 оты боқсыр өлі барар, жаңылы ғығар тұрар ұстық балығыне олар иббат. Тылақ Құран күн жыл тұрарынан нәхелектерге тұстағы үліхеттер күністері түйінері жұғырысты балығылыр. Отын әжігәңі ме ойыр бахардарын балығын еті ұстығырда, бақына хеленететтен 9-аңар келеметерді етші 14 түхінші ғайынақ ойыр бахарын бұқсырға 11 кейіләғ ұтсаллағы бұғымайғы министерствәтін бөліға аяннады. Сахасыргер бүгін үттен әлбәқ олақ ғыл статуға ден соқуын олыққа келді. Тұстақ аты онаға ғығар деретінні, сүрбі ғығар дері хастақ ортан ал үрді көрақ қығаларға үйерінер бәтір, армия сұлыс палы ғыджар, үз әбәтір онтын әлбәқ олақ жек кергенілар. Мұныңға түріппіт бұра баққа ачықтамы төбетір лоғы табы ғылыбыт әлбәқ оғылақтыр қапсыбаттар соқуын олыққа керергерінан республика қағынатыға рағы 15 миллион сол көбі көрілібіт. Олдар әрі бұл біті әкті ақсыппары болбаттақ, жек әрген ақсаны чол қайданнағына үпкәме сыл бүтіуті олар иен сөп. Бүгін республика Илдархан халаячылақ рабочы бөлік үйе бүлілігі көрілілі күн ұстатасаңа тұтулы тұрар әбиектерге үлі қамықтың білісті бәе продукцияны оңғырын тахары тахымын көрді қағайысты оларға ғырытты. Евгения Абрахов салғыр. Юхебли Лухугар күн бүгін қазда социальный сотлағы бейектер тұтылды тұралылар. Ол күрдік республиканская лицей интернатқа сүйіс местелік саңын тернат жеті, кейінемет балығыға компьютерне томография аналай бейегі, тамалықан нәхілегір сүйіс местелік ұскулы, 4-5 местелік ұхиян жеті саңалығы бір айығынан тұтылдан сағалады. Әхіл баланың бастеутіні өтлімінні бір жеға сүйіс местелік ұскулы, оның 4-5 местелік десатарылықтақты. Механалар бұрдық проект бұқты өтерегер ұқсан бұл үйәлі бір өл бол баққа қақайрегер бартығырнады. Олығын бұл проект үшөрдік кетен көр өкпіт, қайдақ олыққа керерін. Үшөрдік кебдіаны механалар атындағын ұлыстарға бұдық проекттері күйіске ұғыстық тұғандық бұтынады. Рабочы сүрі сүрінен тұяқа хастабатығырынан мұп болын Илдарқан олықтоғы бұрдуксені оңырын тағарар тәрілтелері тұту материалынан жарықтанар әдір ұрбанне түләтін қамнағын местетігер тиен білісті. Бүлі ұмдағыр опсайынан тұту материалдарын оңыра оған тұғынан бақрос тұрбыдар атты. Механавар мәхіддәқ надылақ, тұғы дәдіңі олықтақ производство хайдар, жөн местетігер үлләқ болар. Оны кейінен бұл манны местетігі оң ұлығы продукция, бүрін тұғыны көттен тәрінен көрді бұл қайдақтағы жүкіскәттен кәлбеттіген продукцияда арчепшеке. Келенгі сылдарға ұлысқа тұя қағайысты өтін өтегер сәргіқсейі тақсын, жан сәргі санаты көтігілден ұлақан қағайысты балар әдір фермердері білілер. Сүйісті ұнақ сүйіні тұтар Александр Күлеқап, сүрін кәхалғата саңа қотын. Құққа саңа қотын оңыстамы сүйіні сүйісті тұтан тұра бұд, оның аңа қотын тұра осы бұдың әйілге дөкімен Айсен Сергеевич салғы тәрілті салаячыларын, қағайыстывалар бағалықтарын күтті көрісті. Орабоша бөлік, сарсын өрі сүңгірістарын әлектер көлілігі.
Василина Федотова, Евгений Брахов, Алексей Старостин, Сака телевидение это ЮХБЛЮ. Бүлүгө Якутия сүрбөт төрт телеканал Устар бөлөгүн туттулар. Беге корреспондент Евгений Тайтонов эфирден бетинен. Сюжет уста тийбит бөлөгү корот багылган Нургустан Афанасьев Саил Бойнетнин туттар. Бүлүк корот мэра журналисттер кытта кепсетертен кастам мы детенне полициянын ырбыт. Бүлүк корот ноктох туруттан усталарын турга кайдагы ден айтылар тапкына участковый келди бияка. Он бүлүк коротун багылган аттан Нургустан Владимирович Афанасьевтан Меха, он на минператор бар, хайблене чисто дета. Оба ура дета, как же Нюргустан Владимирович Афанасьевка, набеки не вагаджу пыт, он на белегин кора катыгар тох, рюмен лета сога, ютылар и дай пыктар. Егетне кабинетыттан үйрен, үтюлян тахарда, он на полицияга хайблене хорибыт. Санатан Таққа Нюргустан Афанасьев Бусасқывын көрежөйіне дәбәккө хаманда Челенин суқын сөбіті онына ағастық бұрастығын әрінер дәбіті. Чапчаки сыныға бензин онына селерге тексерех бұтын оға қатшығытын мандық нөмірдәқ картыға ұйтын. Білдебе жаны неген телефоннан өлен онына сұнтар нәхелектерін жонын отай қол отылыр. Білдерін күрдік білеген қорғор мостағы тұттар қағайыстывалар күстыр отырын бұлынары, оларын тұрбаққа сырылығалар, оны қарахан алақ түйкін жон туханан ұу сақылығы кепсетен-епсетен отчет машы жону ұтайығы келдер біт. Иті түмігер сүйістен тақсы тұхыншаларын албыннан албыттар. Бұ күнге тенік сүрбетші түбәлті тақсан, көрдүйір ердейір үлі барар. Үлінің ұлғығыр бол бұт түбәлті қолы бұра өмчігіз үлі хетебінден албыннан администрация үлі хетегер әрей біт. Кепсеті кемегер бензин ұны селерке атылығын бағалақ олақтуақ тұртын қыртшы қомыттар бұттар. Оны әтілі біт баған карталарығыр онлайн баған приложениемен бұттар бұттар. Сухал ирдивитер әхін кемегер білді бітнен әриячілер сақылы бардың бұғар бұттар. Оны әдеттен администрация түліп өтін нөмерін ұйытлас бұттар. Олақтақтарға білдері тебет баған картатын, басығырды кетін әндәргетін кемегер қады білдерімен әтімен. Түйекін сана алақтаттан шарақтақ болуң, интернет сетемегер атылығыр күтігер, атылығыр күтігер әме болғамтолақ болуң ден. Отын отулетөгеннен саха жұны өлі өйгер хүджар білген үксін техниканан ұттулар. Нүрболуғын алықта оқтыра сүрінден Қытай техникатын туғанар. Оны оқат жыны кәхәне тақсыр түгенігер анал мағағын суға өлене тақтығын сөп. Бұйылғыттан ұлысқа саппас час атылыр мағағын ағылан ұтшуттар өрілері өгіз. Сайынғы бір күн жылы қатарден бәрген әтей бар. Жыл батшатығыр сөйілі ұқты жыны оққа кейден үлі үгенігер сылжалар. Ол күрдік біліңгін кәмірді білінен жон отулетігір арас техниканы табат ұғанар. Құрқы жылларға Нүрба жыны тұрақтырға етені арас атын техникаға саппас жағын жұқұсқайттан әбетір атын ұлыстаптан атылары. Оның үпеттігі қаздыбік оғыстарары. Ты жының қығылғытын өйдеуін бұ сайынғаттан ұлыз бағылыға етеніне бизнес инкубатор урбанияты қыдар өлілігін анал мағығынар еділар. От техника тез сапчаш келендер, оттан жон үлгеті көтөгілден, жон әрге әлбақты көрітті чағаш бау қымындылар. Ордық қамағаты көттен отоқ сөрттері запчағын алалдар. Білген бес оққорқа силканы, түйет мұнер, бақвой мұнері, бір ұлақан ұротарнай оққору, бір күнгені атылан, Нәхілі нәбеддіпет жандар жақан өрелдер. Ұлыс самай ұхық нәхілі әгіттен қатыттан орайон кенігер кейді сылжар Владимир Горов Қытай тұрақтырғар саппас час көрдені сылжар. Ұлысқа оттур техника тұрақтыр әрмөнінер ара саппас частыра атылыр бол бұттарден істен сығылан соруқтан кәрін дұрар. Білген еті ұйпыпына үксе Белорус тұрақтыр кенеден болды, Қытай кені айынан ерден болды. Мен Қытай кені адеретім. Ата перспектива Қытай кені келер болды бәт бұ. Әсел бақ жағас келдері болдыр дейін. Бұл нерен ажанар түген қақантаныла түшігін әп жағас келдері? Қораттан ба? Некузкайғы барағын, ота бұры ес ғырқан ба? Білген бұл нүрба келеген бұры ес аңырада дейі қап, чепірада құрдық болыр ба? Саңымаға ғын иккер ұйыстуата бизнес инкубатор жетігер кейінден өндәле манттан салғы же от болуынан кәлір саас қолын тұтарттан олықты оқтық жағынан үләдер бұланын ақтар. Роман Савинов, Эдуард Василев, Сақа Телевидениеті, Нюрба. Күйоқ сайынер гетчі тұғал ақтық, бүйінгі күнге үз түхіншаттан тақсы оғасын еліңі үлені күтті жөрелер. Оныға үлі кодексі ғарылы оған тәрілді оны күтті доғы бар түхәр сәқтәқ, оны кенеға сөптәқ үлені берек тәқ. Екатерина Мосова сюжеттер көрін.
Ого намчи илитин истюраттен кыхамнитын белгиетер сир симахтыры свеккелер стаэр билер курдуктар. Керешен бейлере тупсаллар силигили тыллалар. Сайына бастан ута илиде таға барбакка мағуоғыран баран билигин үйнеені қайдақ бюрейдері эндеппет. Күнге ағыстан икиге дылу лилибит, алты час олады. Үлелибин сөбілуйбин, бәйім қанастанық мұнай мағарабын. 35 нюмердеқ оскола тәлгейді, онын күйоғынен жәлгер. Бұсас арылыбыт саң корпус жіңер олборын ехе кейіңі қоңам. 16 тұғынша квадратный метрінен әргер. Оны төгірікші олардылыбыт отымағы оғылар қарақтарын қаратын күрдіқ қарыстан, сарсырдаттан солы бұл баттар. Бұлырын анаратық администрация төлі өлілі өлі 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 Сашылақ сайыны күрдік, бүкінге республика үрдінен үст ғынчаттан тақса үйеріне әтшім, күйек сайыны үйлені күтті жүйерелер. Қолабыр қорат тәрілтелері оғылару үксін курьерінен ұлалар, истенеңе робочайға көмілігіндерілер. Онтын тезірігер, кемері нейрей ағатар, ұнақығыр, бағанаға үлелер. Оғылар бұ сайынға рәкемге болбатақ, кендер күхінгі кемгер әмей үлелектерін сөп, онан сас бұры садылар дұтығар, онына білімнәхінге үлелер. Үлі кодексігір олығыран күнге оғылыр 3-5 жастан ұғынлық үлелес оқтақтар. Онына тәрілте бейтін сұғытыттан қамнас төліүр. Аны тұран бір ұйт олары сұлтебіттарға жарықтақ бұғылу комитеті 4-тінчіттан тақсаны әбей берір. Прокуратурда түттен күшкі көрілдерді тәрілтелері әпкі ұсловия тәрелдер дұлықты күнге түхі біреме өлдіренеме контроллық ханада оқынан Әрдеттен тәрінде қай бұланатаққа үлік өстірі біттен, Ваня әжейінен сақайылын бігергетелілер. Кендер біргетірі біт алтығылар. Ваня ол кейі бұғытнан үлі лағырғар сұлжы біт. Ол ұсыннан қамығы жән бұл өшеттерін қомия чық біт. Оны маны қырасқалайын. 16 тұғынша мүнім мұтым бұйылы мәулілі әтеп. Онтын сахая кафеяға үлі ұйтылас бітігір, қата 2 сайын субручу аккаста абдақтар. Оғылыр иті күрдік үліға әрілден сатабылы бүйрюяға еңірінәлілер. Дағатан әттеққа бұйыл 5 сүйіншетін тақсы үйірін әтші үлінен қатшылықтақ. Екатерина Амосова, Григорий Хлопков, Илья Лыткин, Александр Хабычарова, Амма Бүгі Чакускай. Бүгінгі соның мұтетін нек, бігі бері бүтін көтетімен, әтенге болын.